Tere, se on Tsallis. Ja saabus onu Kalle. Ja õues lööb välku. Nii et näe, see rekka on täna ilma aagiseta seal. Ja nüüd lähme võtame kohe Kalle käest ka väikse interviu. Nädala vahetuseks valmis. Ikka endise tülve 620 Scania ja selle numbriga. Nii, interviu. Kuulen. Mida? Keda? Kuulen sind. Anderot ka. Anderot tulid just toru otsa. Naomi. Sina oled toru otsas või? Velisi jänesed jäävad nälga raisk. Miks sa jätad velisi jänesed nälga? Kuule, sa oledki juba jänese nägu. Kuule, Eesti tuli välja jänese nägu. Nii, kõrvad tahavad veel arendamist. Sa äikese... Äikest ma pildile ei saanud, aga kõva välk oli. Ma just panin kaamera käima. Ma käisin metroos. Tehtud. Perekond on välja lastud. Tule tuppa ära, saabast ära võtta. Okei. Mind lasti välismaa Skaaniasse ja näe vaata, liuke ülb ends free on, et värviliselt näitab Ander on möliseb. Hurraa! Liuke parrot. Aga mul on liuke tunne, et ma vist olen õige koha peal. Ma ei tea, minu mõelest on, ma ei tea, sa olnud pea nupp, ma olen siin polu otsas või? Vahet ei ole, minul ei ole vahet. Aa, minul on. Aga tavai, nüüd me siis hakkame siin natukene sõbrusnema ja te ei taha teada, mida me tegema hakkame. Nii et tšau! Õues on selline vih ja välk! Tšau!